Neliphan, Kathar sir aphan abangke, nelitum president sir aphan ke hangsi hadak ingsailo. Ingsaisi hadak rong arak along recho atum, habe sarlar atum, Chinthong atum, la rong, habe krehini atum ta hadak dolo. Pen hadak rong arak alongsi ingsailo alangliphan. Non abang pini arni ladak along abang penang an adim along abangke neli thekdam long abangke, KSA atum na penang an KSA atum ke silent mood si do. Pini ke silent mood si do. Latum lamthe sita ningjeje. De. Lapen ke pini Bidya Sing Engleng aphan hadak Karbi Recho rong arak pen summon pupu hedi. Labangso summon letter neli theklongle lang. Kedamtang hala Kangjang Terang akehai kaningje kechokche ke alangliphan nang summon mati di. Recho ave netum ke pupu alangphan nang summon mati. Seme pini arni alangli ke, hala la Kathar sir ke MP MLA kalidet apotsi alangliphan ke nanghangdet ma arlengthe apotsi nang kalidet apotsi nanghangdet ma apotsi neli arju nangkokpo. Apotsi Bidya Sing Engleng aphan seme ilitum a-customary law pudun dung mati di. Ilitum a-customary law pen alangliphan kangsai ahong klam along van nangji alangliphan. Alangliphan ingsai ngai pen mo non aphi arleng kethe non, arlengso non, kedukdet abang non, kelakdet abang non, aki-ik non, akelok non, akithi non, akeding non. Kangsai ahong klam along abangke pachechoklang nangji. Equal rights nangji, equal nangji. Pusi neli puji. Lasi prapjin pen neli Karbi Recho atum aphan neli kachiningri kangtung ke lapu henlo, undet boidet atum aphan nanglitum berdun sisi ke nanglitum chokche. Nanglitum Bidya Sing Engleng aphan summon vek nangji lapen nanglitum jongsi pini ingsaise pute apenap ta nanglitum ingsai ri la Karbi Recho atum aphan. Neli nangchiningrilo. Nanglitum aphan ta jongsi Karbi Recho aman, ka rong arak aman nanglitum ta cheraki ingtung, chibi ingtung pute Bidya Sing Engleng aphan ke nanglitum kangsai along van vek nangji. Kangsai ahong klam along nanglitum van vek nangji lapen ingsai vek nangji nanglitum. Lapen hala Karbi animsopi aphan seme ingjir ta kachoklem kechokchedet pen apot alangliphan ta hang nangji nanglitum. Kali pute mo non aphi Karbi Recho do-an lapen habe sarlar pinpo do-an lapen ke, rong arak do-an along arpu do atum an tame neli kachiningri abang nanglitum ingsai ri majok anta. So-arlo alam ingsai ri, lapen komane longle ajapet jahoi alam ta nanglitum ingsai ri, lapen ingsai sita si keme. Pen Karbi Recho pute la Recho akam pisi nanglitum keklem nangji akam chiklem non, kalite pute ako lahai ta nanglitum keklem ajakong do pute klem noi pusi neli puji. Lapen ako isi neli puji abangke Duarbagori APHLC along keklem kedam a-workers atum aphan an ning apethe a-message neli along isi do. Lapen ke ladak Duarbagori arat atum aphan isi a-message thetan akeme do. Pi apotlo ma pute BJP aphan thetan a-surprise dolang nelitum along. Lapen laso surprise ke nelitum inghong ding lang pen dip thip si dolang. Komantu dolang so surprise nelitum kapangbok pone labangke a big blow to BJP labangke inghong dinglo nelitum. Komantu si nelitum BJP pure pure atum aphan nelitum workers ma kapasurrender ri ma hedi. Labang nelitum apor ateng si nelitum lake paklangpo. Lapen nelitum non ko paklang ke lake. Alanglitum aning hang aling paklem anon ke nelitum inghong ding si dolang. Lapen ke BJP aphan thetan a-surprise dolang. Nelitum Duarbagori ahin pen birta kepi lang atum aphan dolang. Lasi alanglitum pulo Congress atum, meeting bithek ma, rally bithek ma, meeting ethe bithek ma, BJP, APHLC atum bithek ma pulo. APHLC atum meeting thetan bithek ma, rally bithek ma pulo. Lasi nelitum rally chot kali, rally ta doji. Rally ta do ta prangpo, mass rally doji lata, dak Duarbagori ho. La doji. Lapen number 2 abangke, ladak mass joining ta thetan dolang. Nelitum along mapla ke karvak ya poisa si nelitum along kavi, lapu ju, nelitum along ke. Amonit kevang si neli nangthan thelu. Setame amonit ke inut banghini bang pharo ta kali. Asuri si vangji, pen asuri ta sose, mo nanglitum theklongpo. Nangkasurrender ri masi mass joining. Nanglitum aphan labangke neli non masi nangpulo. Nanglitum a-government ke ladak particular laso constituency ke lake kijutji der delu. Nanglitum aphan. Lapen nanglitum a-leadership setame nanglitum theklonglo. Pini ke amuk Roton Engti aphan kasorsa ra kero re tong hala Hanbo Karleng atovar kemesenji kali dei. Neli puji. Lapen ke hala Richard Tokbi aphan go back, go back pule kesorsa re kipu re langso atovar kemesenji kali. Pini ke kacharjudam nangji abangke nangli neli itum sungsi ma. BJP atum asunglo, a-workers ma karyakarta atum asunglo. Congress atum asunglo. APHLC support atum asunglo. Lapen laso atovar si ilitum ningkan throksi chinglat bomlo korte lapen NGO atum. Lasi neli pudamji alam abangke ladak ke chejong nangji. Politics alam pathe nangji. La tovar selam ma selam le ma lahenlo lam kethe ke. Neli puji abangke. Sung rapelo ke ilitum. Party pathe nangji. Tovar mentu si laso government nangselamji ma halasi inghong dini. Tan ong te Richard Tokbi aphan ta hala worker nangkipu nangji. Kachiningri nangji. Mentu ro sa laso tovar keselampo. Arji dingpiklo laso tovar keselampo, keselampo pu. Kachingkrin. Jongsi CPM DK aphan Assam Mala pen a-fund ave pute laso tovar pusi pavak thangpo ma.